leh compromise i cih ciang nang tua ci, ken tua ci, i nih a kithukim lo ahih ciang hiam tuak ni in ah bang hiam khat i telsiam hia? Innkuan kituah nading zong khat in tua ci, khat in tua ci zong hiam tuak ni i cih dan pen compromise hi in ah, a thuman hi a om ahih kei leh thutang khat hi a om in, tua pen khat in sang zo lo ahih ciangah a kithutuah nadinga hiam mai maw. Ei pau in bang a kici tam tua pen? An compromise pen a hoih om in ah, genteh nadingin ah mawhna ahi lo, thusia ahi lo, khat tawh ki-it theih nading ahih peuh nak leh compromise pen hoih. Ahi zongah Pergamum te hihkhelh pen Pasian thuman pen leitung tawh Pasian teel ding ahih nak nak leh Pasian teel zawk ding pen amau kithukualsak a, Pasian le leitung hongte hong helkhawm kha un, Pasian in tua hangah a taina hi in ah, Russia te in ah compromise tawh kisai tangthu ciamnuih khat nei un ah, Russia papi khat gamlak a pai in ah vompi kap sawm, a vompi a bear pen a kap dek leh tua vompi in ah hopih suausuau in ah, ung kap nai kei, ung kap nai kei, kiho ni, i kisapna holim ni ci in ah, a kiholim uh leh a kap dek pa kiangah a vompi pen in nang bang deih a cih leh, a kap dek pan ken phalbi ciangah hong lumsak ding puanlum vompi vun deih hi. A vompi in kei zong ka gilkial hong nem ding, ka gil vahsak nuam hing ci-in kiho un ah, a kiho khit uh ciang a nih tuak un a deih uh ngah hi ci e. A ganhing kap sawmpa a vompi gil sungah om khin ta ahih ciangah vompi puan silh ta. A vompi zong a gil vah. A kom pawlkhat in man nai kei uh cin, mai kal a na mat uh leh hong gen kik le uh cin zong phamawh kei maw. A vompi kap sawmpa pen in compromise i cih pen maw, hiam kha e, ganhing tawh, tua ganhing lauhuai tawh mah kiho ding hi ngeingei lo, kap lup ziau ding ahi ve maw. Tua ahih man Pergamum a pen Pasian deihna thei gegu napi na hiam kha uh ahih man Pasian a taina pawlpi hi. Nungkal a Smyrna te bel tai nading om vet lo tawh hong kilehbulh mahmah in ah, ahi zongin ah hih Pergamum a i lut lian ma in ah Efesa le Smyrna panin ah kei mimal takin ah ka sinkhiat thu pen i sut sungin ah nakpi takin ka lungsim hong khoih kha pen bang dang bang dang i mangngilh phial zong i mangngilh lo ding pen Efesa te le Smyrna tung pan i sin theih pen kiniamkhiat pen kisam mahmah hi lam, kiniamkhiat huai mahmah hi lam phawkkhia ing. Bang hang hiam cih leh Efesa khua a pawlpi pen AD 100 dong a pawlpi lian penpen hi a, Khristian pawlpi lian penpen hi a, sawltak Paul in kem a, Timothy in kem a, Titu in kem a, Johan in kem a, Johan a huh ding a Mary om lailai a, tua bang hi napi mission khawng, ministry khawng lawhcing mahmah napi, kivaipuakna administration ah zong amau zah hoih om lo ding hi napi, a kitangsam penpen, Pasian it ngaungauna, hotkhiatna hang lungdam ngaungauna le midang it zawhna na mansuah kha uh ahih man tuni dong Efesa ah pawlpi le Khristian om nawn lo. A langkhat ah Smyrna leuleu ciangah pawlpi neu mahmah hi napi, a siate uh la kithatsak, Polycarp la kithat, a makaite uh la kithat, amau a din a ding lingling, mihing mit tawh en leng bangmah tan a tung lo ding hi napi, Pasian it lingling, khat le khat ki-it lingling uh ahih ciangah kum 2000 pai ta, Smyrna pen Muslim ten la, ahi zong a tuni dong thatthat leu zong Khristian bei thei lo ei ve Smyrna tuni dong. Turkey ah Izmir kici in ah biakinn bang 250 val om lai, tua khua neu ah Khristian biakinn. Mihing in bangmah i theih loh dan maw. Efesa bang tua lai in en leng cikmah hunin hih pawlpi bei ngei kei inteh cih theih. Ahi hang a la tun bei. Smyrna bang en leng a sia uh la si lai, a makaite uh la si lai, lingling geuh, bangmah tan tung kei unteh cih theih. Ahi hang tu dong kum 2000 val pawlpi ding suak lai. Tua hang hih Lai Siangtho mun ka lungsim ah hong suak lua hi. James a lian 4 a neu 13 pan 17 i simkhawm dia. Tuni ahih kei leh zing ciang tua khua, tua khua va pai-in kum khat bang va omin, sumbawlin a met tampi va ngah ni, a ci mite aw, ka thugen hong ngai dih un. Zing ciangin na nuntakna uh bangci ding cih nangawn na thei kei uh hi. Meilum tawlkhat sung kai-in a mangthang pak tawh a kibang lel na hi uh hi. Note in Topa in hong thukimpih nak leh nungta-in tua bang tua bang i sem ding hi, na cih ding bek uh hi bek hi. Ahi zongin note kihisakin na kisial uh hi. Tua bangte hoih het lo hi. A hoih a manin gamtat ding thei napi-in a gamta lote a khial ahi hi. Zing ciang va zin ni, summet bawl ni, cih thei e mihing lam pan. Ahi hang zing ciang pen i sih ni zong hi thei. Bangmah kigen thei lo. Sawt ka nuntak semsem le ka theihkhiat semsem pen namdang ka sak mahmah pen, tua Sia Zem Pau Pu tawh ka laibu bawl ding pen uh ah ka pa laigelh pawlkhat zong ka pa min a man loh nading deih ka hih man, hel nuam ka hih man, ka pa laigelh luite pawlkhat ka phek lek uh leh 1986 kim a ka pan lai khat na na gelh in ah, sang sia sep lai a, a nunggual a tute zong lawhcing thei hi cih lai na thulu khat na na gelh e, kei ung cihna ding bang kek khat a. A nunggual a tute zong lawhcing thei hi cih thului article khat ka pan 86 kum in ah na na gelh in ah. Nuntakna pen lamdang ka sak mahmah. A tangval lai-a mi kician mahmah, biakinn ah zong kizang, zong lai zong siam, a lawhcing mahmah hon khat hong papi un, zukham a thapai lel tak tampi om e, lamdang mahmah. A nungak lai-a nungak hoih mahmah, mo ding a deihhuai mahmah i cih pen pasal hong neih ciang muih lel khawng zong om thei. A tangval no lai khawng bangmah zat ding bang lo napi in a sawtna ciang mi thupi peuh hong suak thei. Leitung pen bangmah kigen thei lo hi. Kiniamkhiat huai dan, bangmah gen thei lo. Kampau khawng pilvan huai dan. I neu muh mahmahte zong Topan thupha na pia ek thei. I muan i suan mahmah khat zong zing mah ciang muih ek thei mawk e, a lamdang dan. Tua hangah Topa in hong thukimpih nak leh i sem bek ding hi ci ding. A kitangsap dan maw. En pen mihing in, mihing pilna tawh, tua ci kei leh tua ci ding ci. Point thum tan khawng kimu thei ei ve. Pawlpi ahi zongah, mihing nuntakna zong kipawlna khat peuh innkuan zong. Ahi zongah Pasian in amah a sam khat nuntakna a hei theih ding a tul val a thei. Maw. Tua ahih man kiniamkhiat leng Topa zing ciang bang piang ding ken thei keng. Tuni nang tawh a holim nuam bek hing. Cin amah tawh kithuah leng Topa in i nuntakna pen nakpi takin khel thei a, mi na muan lohte zong lawhcing thei a, mi na muante zong lawhsam thei hi maw. Tua ahih man Pasian mah i cih tinten ding pawlpi mi khempeuh a kihanthawn nuam hi hang ei. Banah pai ta ni inah. Hih lai-ah i ciapteh masak dingin a den ciang, Balaam kici pang dawk dingin ah. Na zang ei uh hia Balaam pen? Pawlkhat in kamsang hia le ci thei inah, tua hong hilh cian pak dingin ah. Balaam pen kamsang hi lo hi ei. Ka cih ciang kamsang man hi lo. A Lai Siangtho ah Joshua a lian 13 a neu 22 sim le uh cih sim khawm pak ding a nuai-a pen. Beor tapa Aisanpa Balaam zong Israel mite in a dang a thahte lakah namsau tawh thatkhawm uh hi ci e. Lai Siangtho in kamsang na ci loin aisan ci ei ve. Prophet le diviner kibang lo. Tua kha a lamdang mahmah pen, tua lawkite aisanten zong maw, khat veve a nungta Pasian hopih thei uh ei ve. Tua bang ei ve Balaam pen. Dawite la hopih thei, nungta Pasian la hopih thei, aisan mi khat hi. Ahi hangah Joshua in Kanaan gam a lak ciangah Pasian in thatsak ahi ve. Viu, vatnum. Namsau tawh thatkhawm uh hi ci ei. Aisang hi ei maw, kamsang hi lo. Aisan, diviner tua pen na ciapteh pak ding hunah kideihsak hi hang ei. Inah i Lai Siangtho sungah lut ni inah, a neu 12na, Pergamum khua pawlpi vantungmi kiangah lai gelh inla, a lang ni inah hiam mahmah namsau a neipa thu gen in ci ei. Gimgem a, Smyrna te kiangah amah le amah kipulak zia bang a le introduction pen, si napi a, a thokikpa, hehnem nuam lua. Tun bel, lang ni a hiam namsau a tawipa. Nuam gemgam ngel ve maw. Mo hel dinga kuan dingin, bawi nang kuai peuhmah ne ci le, lang ni a hiam namsau tawipa ci gemgam leng, makpa ding kideih pah ve. Sungte vat lum lo ding ang pai ngei ci pah gemgam mawk leng maw. Lang ni a hiam namsau a cih ciang, thukhenpa hi nga ci ve Jesu inah. Hehna tawh amah le amah hong kipulak hi ta. A kam pan temta hong pusuak ding, namsau hong pusuak ding cih Mangmuhna na sim khak uh ciang, Lai Siangtho ah Judah tenah kam pan namsau cih ciang judgment, thukhenna cih pen na lungsim uah na koih un maw. Thukhenna hong nei ding hi cihna inah, Pergamum te kiangah thukhen ding pa hi nga ci gemgam ahi ve Jesu inah. Smyrna te kiangah a kipulak dan tawh hong kibang het lo. 13, Satan in a kumpi tokhom a phuhna munah a om na hih lamtak uh ka thei hi. Dena i gen teng, Satan in mun a lak mahmahna. Ei a bang hileh suburban ahi lo a, city sungah mawhna namkim a omna sungah tenga, ahi zong na teng huang a citak mahmah na hih lam uh ka thei hi a ci ei ve. Dawi tuamtuam, pasian tuamtuam, biakna tuamtuam a om lemlumna. Tua bek lo inah Pergamum te pastor ahi Antipas nangawn zong dawite mai-ah a kun nop loh mana, milim biakna mai-ah a kun nop loh mana, a kithah lai-ah zong na upna uh mansuah lo a, keimah nung let tinten lam uh ka phawk hi ci. Khristiante pen tanglai inah na nak kibawlsiat mahmah hi a, a pastor-te khawng uh sing ek ek mai ahi a, Antipas zong kithat, a hiang tua lai zong Pergamum te a upna uh kip lai. A zong 14na, ahi zongin cih ngom leuleu ei tun. Smyrna te a pen ahi zongin om lo ei ve maw. Pahtakna vive. Tun ahi zongin note ka hong mawhsak nading thu tawm khat a om hi. Milim biakna ante nesakin nu le pa paktatna piangsak, Israel mite mawhna gamtasak, Balak tungah thu a hilh, Balaam thuhilhnate a um mi pawlkhat note lakah a om hi ci. Lai Siangtho na sim uh leh, Gamlak Vakna 31 zong na sim hamtang unla. Balak inah, Moabte kumpipa inah Israelte do nuam, zo lo ding cih kithei ahih cianga, Balaam aisanpa kiangah hong hamsiatsak in ci. Balaam zong kithawi. A hamsiat sawm cianga thupha vive pai khia mawk. Pasian in hamsiatsak lo ahih cianga, Dawi le kau, bum leng ai leng tungah zong Pasian in thu nei ei ve. Khristian kici napi a bum khawng a laulau na om uh leh Pasian muang lo na hi ve vaw. Pasian in phal lo ahih cianga bum thei lo, ai thei lo hi ziau ve. Hamsiat sawm a kam pan thupha vive paikhia. Na kiang ua tek na len un ciang un la, mi na gensiat ciang a hoih vive pusuak hen na kici pak di vo. Ei mi gensia dingin a mi na hawh luai kipat lian le i kam pan a hoih vive hong pai hong phatsak ziazia mawk le Pasian in nuam pak heu ve maw. Hang to ngel ve hang. Ka nuam hi, ka nuam hi cihcih ding hi mai lo dia maw. Jesu in ka mawh hong phel zo hi cihcih ding hi mai lo dia. Hih hamsiat sawm mual tung panin hamsiat sawm ta leh a hoih vive pai. Ahi zongah a sum mah deih veve ei cianga Balaam khawl tuan lo hi. Lano tung pan hopih liang, namsau a tawi, Eden huan banga namsau a tawi vantung mite bang mu liang, khawl tuan lo. Leitung na pen deih vanglak leng pen a lamdang mahmah pen Pasian tangial i mit tawh mu leng zong a kikhek ding hi zen vio. Tua lamah pai kha vanglak leng maw. Khawl tuan lo inah a sum a deih mana Balak kiangah va pai inah Balaam inah hamsiat thei lo ahih cianga thusim hong hilh ning ei ci. A pil lua hi zen ahi ve leitung vai-ah hih Balaam pen. A ngian thei lua, ngian tama ci mai ding hia. A nak ngian thei lua. Hamsiat thei lo ka hih ciang ahi hang Israel-te na zawh ding dan hong hilh veve ning ei. Na nungakte uh Israel-te giahphual a paisak inla, zolsak inla, lumkhawmsak inla, makpa in nei leucin hong do nawn kei unteh, ci-a thu va hilh inah Balak in zong Moab kumpipa in zong hoih ei ci-in Israel nungak teng sawlsuk inah Israel-te Moab zi hong nei uh. Moab zi hong nei, a zite uh milim hong biakpih, milim biakna sate hong nekpih uh ciang Pasian heh inah tua ni mi 24,000 si ei ve Israel-te. Gamlak Vakna 31 a neu 16. En un, hih mite in Balaam lamlahna tawh Peor ah Topa tungah Israel mite zuautatsak hi. Tua ahih manin Topa in mihonte lakah gimna hong tung hi. Hamsiat thei lo, ahi hang a ngian tawh zosak veve maw. Tua mah bangah Pergamum-te kiangah thagum tawh Khristiante Jesu hamsiat ding, Caesar pen Topa hi, Jesu Topa hi lo ding i cih ding zozo lo ahih cianga dawimangpa'n tua cisak dinga milim bia dinga zozo lo ahih cianga a ngian tawh pei inah Nikolaitan pawlpi kicite nungak kong gen. Sawltak ah upa ding a telkhiatna uh ah Nikolas kici pen in upna man lo hong nei inah a pualamah i ut bangin i pau i gamta zong i lungsim i kha a man nak leh phamawh lo hi. Tua milim khawng meihal khawng va pia pak lel unla, Caesar Topa hi ci pak lel un, kammal khat hi lel hi. Na biak takpi kei nak uh leh phamawh kei cih thuhilhpa pen amau sungah hong lut inah Khristian citak mah bang a kibawlsiat lai bel nawk zo. Ahi zong a tun tua ngian hong lut ciang hi mah e, i lungtang takpi a i ci ahi kei nak a, cinah mei va hal pak inah a sa them va ne pak inah tua zawh ciang Caesar Topa i cih hang i innah Topa mah bia veve leng cih tawh Pergamum teng zo e. A pualam tawh zo lo, ngian tawh zo. Tua hanga Topa inah Balaam gamtat bangin a gamta leh Nikolas pawlte thuhilhna a um no lakah om ahih man na kisik kei uh leh kei hong pai-in thu hong khen ding hi ing a ci e maw. Dawimangpa'n maw, midang tung pan hong zawh kei leh na sungah awging hiauhiau tawh hong zo thei ding ahi ve, na pilvan kei leh. A pualam tawh thagum tawh zo nawn lo dawimangpa'n Pergamum a Khristiante. Ahih ciangah ngian tawh doctrine man lo tawh zo e. I thu up khawng a pilvan huai dan i doctrine khawng Pasian hehsak thei maw kei ve tua in. Tua zawh ciang hih lai-ah na mangngilh loh ding uh. Pasian in maw, amah sang thupitsak zawk i neih ciang maw, amah muhna ah angkawm bang ang mu ei ve. Nungzau ia tua pen Balaam gamtat bangin a gamtasak na mu ei cih ciang amah sang thupi i sak zawh. A pualam ah bel i ut bangbang, i pau zong i ut bangbang i ci zongin ah, a i sungtawng ah Pasian i nei na ve ci a na ut bangbang na om ciang Pasian in angkawm hi teh. Na Pasian in kei bek hong nei nawn lo a, a dang zong nei ta hi teh. Mi maipha mu nuam a mi khawng i gensiat daidai ciang mi maipha pen maw na Pasian ang hong kawmsan maw a ci ve Pasian in. Pasian awlmawh lo liang a sum khawng i zon ciang kei maw sum koi a na Pasian ang hong kawmsan maw a ci e maw. Pergamum-te aw, na mawhna uh ki-en pha un. Ang hong kawmsan hi uh teh a ci lawmlawm hi Pasian in. Jeremiah bang sim dih uh, Hosea bang sim dih uh. Kizuak a leite zong phadawm ve aw, amau sum pia a lei. Kei ka mi Israel-te in kizuak a lei bek hi lo a, min a lei nading amau sum pia lawmlawm ci zen e. A hehpih huai dan Pasian. Ngeungau mai. Min bel a kizuak le zong sum muhna in zang ve. No no hong luppih dingte sum pia liang a ci e Israel-te kiangah. Amah lo thupitsak zawk, amah lo it zawk, amah lo maipha zon zawk i neih ngeingei ciang Pasian in kha lamah ang hong kawmsan hi teh. Spiritual adultery hi ci e maw? Nuam khol lo ding ve Pergamum te a dinga. Ahi hang a poi mahmah pen kisik lo uh ahih man tu dong mah Pergamum ah Khristian pawlpi om nawn lo. Beisiang sinsen uh. A kiang uh a khot a zaw Izmir, Smyrna tu dong Khristian om lai, tun Pergamum ah Khristian om nawn lo. No zong, ei zong, kei zong Pasian kha lamah ang kawmsan i hih leh maimang thei hi hang, pilvanhuai mahmah hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua ahih man 16na pan sim ni. Tua ahih manin na mawhna panun kisik kik un. Na kisik kei uh leh note kiangah kei hong pai baih in, ka kam panin a pusuak namsau tawh amaute ka do ding hi. Thukhenna tawh amaute ka do ding hi ci. A vek uh a ci lo. Pergamum bup tua bang hi lo, Khristian bup. Ahi zong amau sungah tua bang om in, a tuate pen a siate le a makaite in zong va tai ngam lo, khial uh teh va ci ngam lo ahih cianga a vek uh a thuak khawm. Mawhna zolzuih khak ding a lauhuai dan. Ai khua lak dek lai uh a kua mawhna hanga Israel-te gual lel a leh? Ha? Akhan maw? Pawlpi khat sung khawng ah zong i gim i tawl teng nusia, thawhkik ni ciang Topa bia ding, a kammal ngai ding, a lungnuam tak a paikhawm ding laitak. Tua sang thupitsak zawk nei a, lungsim nei i om leh khat hanga a dang teng zong a bei thei, a mang thei i. Topa, nang maipha bek mah zong ding hong pai hing. Nang bek mah hong bia nuam leh na kammal bek mah a za ding hong pai hing, cih lungtang a nei dingin Topan thupha hong pia ta hen. 17, tua ahih manin zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un. Zak nading bil a nei kua teng? I bil tek khoih pak ni guai, i khoih lohna zaw sawt khak leh. Na hah lo a sawt leh zong den ciang na hah un la. Na bil uh cin na len un la, ka bil aw na za hiam na ci sin di baw leh. Zak nading bil a neite in Kha Siangtho in pawlpite kiangah a gen thute na za un ci e maw? Na za un, sinhuai hi ei. A gualzo mite tungah a kiselcip mana an pawlkhat le minthak a kigelhna suangkang khat ka pia ding hi. Tua suangkang pen a ngahte sim loh kuamah dangin thei lo ding hi. Cihnopna ah mana pen gamkeu gamah, Jerusalem lah mu nai lo, Egypt lah gamlata, a lai-ah a keu bangah a om ngimngem laitak uh a Pasian in ah an a piak zel ahi ve maw? Pergamum ah keu mahmah na bat laitak nangawn un zong khalam na no suah nading uh kong pia ding hi. A gualzote tungah a ci ahi. Mi teng keu, kim le paam teng keu, ngat nading om lo mah bang, tua kawmkal ah zong ei nui seusau zo den. Ei lungdam seusau zo den. Nang a bang lungdamdam na hia ci? Ka thei lo, ka sunga pen lungdamsak pong hi ven. Mailam bang piang ding ken thei lo ei ang, mailam a khut a tawipa ken thei hi veng, bang kei kunkun dahdah lai zang ding maw? Ka khek theih lohnate hang bang kei kapkap ding. Kapkap ta leng zong ka khek theih hi lopi. Tua ahih man Pasian hong piak tengah lungdam ning ci a, mana keu mahmahna zong Pasian mana khiat ding a ci a, citakte tungah. A tangpi a i lungkhamnate ngaihsun leu cin, i khek theih lohnate tung khawng kilungkham ngeungau, zan hak thei hi ve. Zan hak thei le zong a kikhek thei lai tuan lo. Tuma kum 7 ei hih khial khat khawng ngaihsun in, kisiksa ne ci, kizak bangzah dan kisik le zong i khel theih nawn lo. A tu laitak a i khel theihte khel lel ve nin maw? Ei ci a. A kikhel thei lote kikhel thei lo hi lela, Topa nang ka mailamah hong kalsuanpih nawn i cih ding a thupi hi ei. A gualzo mite tungah kiselcip mana an pawlkhat le minthak a kigelhna suangkang khat ka pia ding hi. Minthak kigelhna suangkang cih ciangin ah Pergamum khuapi ah mihauten kumpiten pawi a bawl ciang mi khempeuh sam lo. Suangkang tungah min gelh ding un ah, tua pen naupang khat tai letle dingin a inn uah va pia dingin tua suangkang a neite bekin pawi sim thei ei ve. Telsiam mawte. Tua le zumkong a thu a kikhen uh ciang suangvom a kidensuk le mimawh a kang a kipiak le mawhna nei lo cihna hi in ah, Topa Jesu in kei tungah hong citak suakte pen tuuno mopawi lut theih nading letmat le pau bang het lo bangin simna suangkang pek ka pia ding hi a ci ei ve. Amah tungah citak suakte maw? Topa pawi ah thukhen ni ciang tuuno pawi ah lutkhuan pia ding hing. A gualzo mite tungah kiselcip mana an pawlkhat le minthak a kigelhna suangkang khat ka pia ding hi. Tua suangkang pen a ngahte sim lo kuamah dangin thei lo ding hi ci. Hih bel ken tel kei ing in ah, Lai Siangtho siamte zong kinial in ah, minthak ci mawk ahih ciang a mi kangpau zong sim leu cin new name ci ahih ciang i vek a vantung a minthak nei ding ei tam ci e. Kei bang lungdam mai thei ka ve minthak hong kipiak ding leh. Ang tun bel khamkhual pen zak nopsa ta ing in ah, kan eu lai-a mi pawlkhat in, U Dimte, Haicin lam pan Ka Pu Khen Do Khen, Kham Khual, na aw mahmah zong papi min lua e, na min mahmah zong papi min lua, ci ni lo e ka neu lai a. Ken zong ka neu lai ka min pen putek min sa lua e. Gemgam Kham Khual ci, gemgam ci. Ang tun bel papi tai ciang kimang thei. Aman a hai cin aw kai tawh Kham Khual hong ci ni lo lai. Min thak ka pia ding hi, tua pen a suang pek kang a ngahte bekin thei ding hi ci. A pasuan no min thak ding bang ai tam maw? Thei nop huai hang a mite bekin thei ding ci. Pasian hong sap ciang kitel ding dan hi. Ai hang tua suang pek kang i ngah loh khak ding, a gualzote bek ci mawk ai ciang i ngah loh khak ding lauhuai. Tua ahih man i sin theih ding thu thum, sermon pan ta ni le. Okay. Sermon lut ta ni ei maw, tena teng a kong hong hi na. Sang hong kate, intro man, point one man pan, point khatna man pan ei ve maw le. Bang le zan ni a gen pen. A hu, a huai, a hau. Te maw, man ta. Khatna i sin theih ding in ah, simkhawm ni e, pina tawh khatna pen. Dawimangpa in Pasian leisa a pawlpi, na innkuan le nang hong siatsak nop dan neu lak kha ngei kei in. Mun them zong piak huai lo hi. A pua pan hong zawh kei leh a sung pan hong vik ding hi. Dawimangpa in i muh theih loh man, aman hong nawk lo sa lai zang. Peter laikhak sim dih uh, humpinelkai bangin nisim in ah mi upna a ne mang nuam hi ci. Ang humpinelkai bangah a zawhzawh lohte, gul bangah i lungsimah ciam hong pau guauguau ang zo nuam mahmah i ve dawimangpan. I pawlpi bek hi lo, nang innkuan, kei innkuan, na mimal nang nuntakna dawimangpan a suksiat nop zia thei zen lecin. Satanic pana hong piangthakte, dawimangpa bia pana hong piangthakte testimony YouTube pan ngai dih uh. Dawimangpan innkuan a suksiat nop dan. Transgender movement cih khong koi ang kipan. Dawimangpan family a suksiat nop man ei ve. Eden huan pana innkuan a susia nuam dawimangpa hi. Nang le kei innkuan zong a suksiat nop dan. I pawlpi zong a suksiat nop dan. Na mimal zong a suksiat nop dan. Mun na piak khak ngeingei leh. Mun na piak ngeingei leh. Lungsim siangtho taka biakinn ah amah bia dinga thu ngai dinga na pai nangawn siangtho taka ngai thei nawn lo ang pai zen ding nei. Tua ciang nang pil kisa dingin, tuate, tuate thei lua ing ci ding hang nang a keupi na hi ta ding. Khalam gilvah nawn lo na hi cianga. Biakinn ah Pasian bia kha nawn lo, a kammal na ngah dinga la thei nawn lo na hi cianga. Nang pum keu ding hi ta. A sunga bel nang pil kisa mahmah ding. Dawimangpan hong zo lua na hi ta hi. A hangin i theih pen ama na hi phial zong en keu lawh ta hi cianga. Mi gina lohna i theih ama na hi phial zong en keu lawh ta hi cianga. A kipulak le amah biakna nei thei nawn lo hi cianga. Dawimangpan hong zo hi ta hi. A kehkeh hi ta hi. Tua ahih man mun them zong pia kha kei un maw dawimangpa dingin. Na nupa kikal uh ah zong, tate tawh kikal ah zong, i pawlpi ah zong, na mimal nuntak ah zong, mun na piak ngeingei leh aman a vek a la ding hi. Them na kehsak ngeingei uh leh dawimangpa pen damdam ang lut dingin hong zo hong pumval ding ei. Nungakte sweet talker tangval hon khat maw, khatvei na reply khak leh hong mancip thei ding ei. Kamsiam lo dadak tangval pawlkhat maw. Hi hong ci uh, hello va ci kha lecin aman a kammal nihna tawh kiu hong vial thei ta hi. Nang a gul banga ngai ta dingin. Tangvalte zong hi veve, nungak pawlkhat maw. A mel tawh hong zawh kei uh leh kam tawh zong zo thei. Ang mi kician hiam cih kan phot kul e. U le nau kiang ahi zongin ah maw. Dawimangpa mun pia kha kei un maw, innkuan susia nuam lua. Unau nangawn, Abel le Kaina nangawn a kidenglumsak, a kithatsak. Pasian in ah, Kaina aw, nial nuam lecin nial thei mah ding hi ve cin, bang hang tua mawhna dawimangpa mun pia na hiam ci. Mun pia vet lo ding, thusia mun pia vet lo ding, hong lut kei ni teh, hong zo kei ni teh, nang hangin zan khat ihmu loin om kei lo ning maw. Na hang ka zi, ka pasal, ka tate it loin om kei lo ning. Heh vatvatna nang zong na dai phot sin aw, i ci zong a khat veve a kul kisam e. Kei dan vatvatte na om uh leh a puak phak a, a den lam ciang a mangngilh vangvangte i cih tengin a dam sung un a puak. Puak phak uh teng phit a den ciang kisik ci kha uh leng hoih ing ia cin i cih khak ten la a dam sung teng puak kei kai. Tua lai a tuang ci mahmah tawh si gemgam. A tuate zong man tuan lo i maw, khah lel lo a maw. Puak kei kai. Ei lei gim kiguan. A nihna pai ni nuamsa lo kha ni. Nihna simkhawm ni le. Pasian in mawhna a muhdah dan neu muh ngei kei in. Mi lakah kampau kikem in. Nang bek na om ciang na lungsim kem in. Pasian in mawhna i cih pen adultery angkawm bangin mu ahih man, mun piakhuai lo hi mawhna pen. A kilangkhia mawhnate zong pen hoih kei mah, ahi zongin ah i pawlpi sungah a tua dan tam lo hi hang. Ang i suklah tek pen i lungsim le i lungtang a mawhna hi. Hazatna, kideihkhopna, kiphatsak nopna, tungnung nopna, pilpha deuh kisak nopna. Tuate mun i piak ngeingei leh innsung zong sia ding hi. Tua hang a maw, mi lakah i om ciang kampau kikem ding. Ei bek i om ciang i lungsim kem ding. Kha Siangtho kemsak ding. Kha Siangtho aw, ka lungsim hong kem in. Lungsim siat ding khong hong lut pian ciang maw, i Lai Siangtho khong maisukin a sim leng maw, Topa thupha tawh khat veve ei tawh kituaktuak ding khong kisim ka, hong telsi cia ci thei. Khangno khat in a pa dawng lala in a, a pa tawh nu ci lala in a pil kisa bangmah thei kei deh. You're so outdated ci-in a nute. Ki Christian sak tak Lai Siangtho pauna ka va phen leh a nu le pa simmawhte vakin a mit khelkhia in ci, hei, a mundang hehpihna zaw deuhte phen ning ei. Ci. Roma lian 8 va pai pak ning ei. Mi lakah i om ciang i kampau kem ding, ei bek i om ciang i lungsim kem ding. Ci khawm pak ni khat vei. Mi lakah kampau kikem ding, ei bek i om ciang i lungsim kem ding. Maw, kua kemsak ding? Kha Siangtho kemsak ding. Kha Siangtho mun pia leng, Kha Siangtho nang muh bangin hong musak in. Pawlpi sungah na pahtak lo uh om mai thei. Ahi zongin a innkuan kan dih. Amau innsung pan amah bek mah Pasian zong khawng hi mai thei. I pahtak khol loh hang thapiak huai mai thei. Maw. A tuah thu kan dih. Hehsang thungetsak huai e aw, cih theih zaw mai thei maw. Tua hanga kampau kikem ding, ei bek i om ciang i lungsim kem ding pen hong thupi mahmah ding hi. Thumna, i lametna pen tawntungah Pasian kiang hi, leitung bek hi ngei lo hi. Tua i lut mai-in a nihna pen ang pai kik leng Charles Spurgeon in a bang na gen hiam cih leh, "An ounce of sin is more dangerous than suffering." Mawhna tak khat nangawn gim gentheihna sangin a lauhuai zaw hi ci. Natna thuak cancer sang zong mawhna tak khat zong lauhuai zaw hi. Pasian maipha i ngah ding teng hong dal hilhel thei man maw. Tua ahih man i lungsim, i kampau, i gamtat a mawhna mun piak khak loh ding thupi mahmah hi. I zawhna, i lametna pen tawntungah Pasian kiang hi. Hih leitung bek hi ngei lo hi. Ya. Oh. I simkhawm pak dia, pina tawh gen kha keng ei. Simkhawm ni. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mite a puk theih nadingin ze-etna hong piang hamtang ding hi. Ahi zongin tua puk nading a piangsak mipa in gimna ngah ding hi. Hih naupangno khat a khelh nading a piangsak sangin a ngawngah an gawina suang lianpi khat kikhih in tuipi sungah kikhia leh ama dingin hoih zaw tham tek ding hi. Pawlpi, innkuan, mimal vai tukna hong piang ding hi. Ahi zongin a tua tukna a piangsak a ei pan loh ding a thupi hi maw. Topa in genkhol khin hi. Thadahna hong piang ding hi. Ahi zongin a thadahsak a ei pan loh ding pen thupi ding hi. Hih gen ni na, zo ni na. AZ background teng na khut un hong lik pak uh dia. AZ background teng. Lungdam ei. Okay. EBC background teng. Hong lik vo, hong lik vo. Okay, lungdam ei. Tuiphum background teng. Tuiphum ka cih ciang ZBCM zong hi, ABM zong hi, ABM zong hi, tua zawh ciang Cope Memorial zong hi, Tedim Tuiphum zong hi, hong lik pak vo le. A bi khempeuh. Okay, lungdam ei. Khial kha thei, khial lo kha thei. Ahi zongin ah, AZ doctrine pen, te lak a khat pen, den a i Lai Siangtho simna a gualzote a cih pen maw. AZ doctrine pen hotkhiatna kimansuah thei hi, ci hi. Tua hanga a gualzote bekin hotkhiatna takpi tawntung pawi bekah a lut kha hi. Maw. Na ngai phot un maw. EBC te na full doctrine uh na document uh sim ngei lo ka hih man. Cian keng ahi zongin a Sia Lian Muan Kim te, Sia Zam Khat Kham te laigelh sim ka hih man. EBC te a pen hotkhiatna kimansuah thei lo hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho ah a gualzote cih a sim ciang piangthak taktak khat in a sim nak le a sungah Kha Siangtho in a tukna pan phong ding ahih man, kiphawksak ding ahih man, ding kik pelmawh ding ahih man, a tawntung nuntakna mansuah lo ding hi ci hi. Maw, tua ciang kitel ia. Tuiphumte zong ABM doctrine pen lian na sim keng. Ahi zongin ah, Sia En Note, Sia Pau Lian Mangte laigelh sim hing, hotkhiatna kimansuah thei hi. A tawp dong a tai loten ngah lo ding hi ci hi. A vekin ah a kigawm en leu cin, a taktakte ding pen a tawp dong tai cih hi vek ei ve. I telsiam hia? Mansuah thei a cih tawh, mansuah lo thei a cih tawh a kibatna en leucin a tawp dong a taite mah ei ve. Mansuah thei lo a citen zong a taktakte pen tai pelmawh ding hi, tukden lo ding hi a ci ei ve. Maw, mansuah thei a citen zong thokik a tawp dong a taite bek mah in ah a ngah ding hi ci hi, a kibatna tua hi. I Lai Siangtho in ah a gualzote a tawp dong a taite ci mawk ahih man. Tuni in ah leitung bek en kha hi leh i vekin ah tawntung en kik ni in ah a tawp dong tai ni ci-in ah tha kipia nuam hi. A lailak ah haksa kha mah inteh, a hang tai teitei ni. Bang doctrine, bang doctrine pan khangkhia na hi zong a tawp dong taite mah a kici tek hi. Ahi zong na taina uh a na tuk ni uh om leh zong tuni in ah Topa min tawh hong thokik dingin i kingen nuam a. Hih Theodore Roosevelt, America te President luipa i laigelh ka thanem simin ka sim kik ahi a. Zani khangnote zong simsak in ah, ei pau in hong let leng, it is not the critic who counts. A mi gensia, a mi nasep khat a hoih dan le a hoih loh dan a gen theite hi kei a thupi. Not the man who points out how the strong man stumbles. Aw, tuk ta ei a cite hi kei a thupi. Mi tuk dan hong mu theite bek hi kei a thupi. Or whoever the doer of deeds could have done them better. Hih ci leh hih hoih zaw sem mah ding hi ven a ci theite zong hi kei a thupi. Tuate thulakhuai kei. Mi nasep khat en a, a ut teng amah deihdan a gen theite pen thulakhuai lo hi. A thulakhuai taktak, credit piakhuai taktak hi cihte pen a mun mah va om a, na sem a, khol kai a, sisan kai a, khitui luang a, a va kidiah ngamte hi. A lawhsam phial zong un ah ding kik ding uh a, lawhsapna ahi zongin ah, lawhcinna ahi zongin ah khat zaw samsam ngah kha ding uh a, meidawi kisa bangmah hih ngam lo a, a tu phianphuante sang pahtawihuai zaw, thupi zaw tham hi ci. Mi a gal gensiat theite sang a mun a om a, a sem ngamte mah thupi pen hi ci ve. Bang hang hi kong gen a, na tuk kha zong un phamawh kei. Ding ngam un, tai ngam un. A tu ziauzuaute sang thupi zaw thamtham hi. Na hihkhiat uh leh zong hihkhelh hi, din kik ding hi ziau hi maw. Bangmah hih ngam lote sang thupi zaw veve hi. So that his place shall never be with those cold and timid souls who neither know victory nor defeat. Gualzawh la thei lo, guallelh la thei lo a om khiankhuante tawh na a hih ngam a tai ngamte teh theih hi lo hi ci. Guallelh i thei leh zong thei ni, phamawh kei, Pasian a dingin tai ngam ni. I tuk leh zong ding kik peuh leng, a tawp dong a taite mah Topa in ah amah kham lukhung pia ding hi maw. A khawl kha na mu hia, a tai lo kha i om hia? A tai teng a gal pan a, tu ci zaw leh hoih zaw dih ve, tua ci leh hoih zaw mah dih ve, a ci leh la ei la tai lo pawl i om hia? Thusim huai lo ei ve tuate. Haksa ta leh tai ning. Ka tuk kha phial, ka lawhsam kha phial zong ding kik ning. Tawntung dong tai ning a cite pen zahtak huai ei ve. I tai kik a kisam ta maw, pawlkhat a dingin? Na innkuan uh bawl sawm, lawhsam kisa, bawl ngam nawn lo, Topan bawl kik in hong ompih ding hi ci hi maw. Mawhna na zawh loh pawlkhat buan kik in zo ding hi teh ci hi Topan. Leikhai in a neksa kum tampite zong Topan hong pia kik thei hi maw. Delh leng ka pha lai diam, delh in pha lai ding hi teh ci. A tawp dong tai ni. Vantung a kimu nuam hi hang. Cross Vision Church bel leitung tawh a bei khawm ding hi. Zong vantungah Pasian mai pen bei ngei lo ding ahih man, tua takah zong kimu nuam hi veivek a. Tua takah zong Pasian phat khawm nuam. Kei khanah bang nung pai uh leh ka uppa ka thei hing sak pihpih ding ka hi vantungah. Kei khanah ci kai maw. Vantungah zong Pasian phat khawm nuam hi ve. A lailak a kuamah hong khawl kei un. Na khankhiatna pawlpi doctrine tek un en kik dih uh. A tawp dong taite bek mah hi ve. A tawp dong taite bek mah Topan kham lukhung pia ding a, a tawp dong mah i tuk kha zongin Topa nang a ding ding kik ning a ci zo dingin Topan thupha hong pia hen.